You guide us throughout this day, Lord. We gathered here to worship you. May you bless each and every one of us and protect us until the end of our program. In Jesus' name we pray. Amen. New local president, Ilian Kanye, pana de kil veskelo, li, kamgha tsa penya lo pelana. Ite hiye, kimiam tsauna kirin shinkyo, ni Chuka, Aldari assistant, Misri Pyoto, commissioner, Chuka, ado pesü, akirin shul penke ado pesü, patsani. All men close eyes. Which others lives in my heart, the light of the Christ. Cross and holy the cross, the times change of the cross and the years are two kinds of the Christ. When heaven still the call, closing my eyes, the rise of the Christ and the peoples of the without of the horsemen, or just inviting world of God's mercy, a God of the cross, crossing time on the God of the cross, this world, because God. I hope confidently. Today's with all this verse, this jumping stone, when the heavens kings of the, when it comes to cornerstone. Peace of the faith, faithful and the faith. First name, I crook in the province of the Nagaland sports. Players of the soul men, up and the half of the province of the frogs and the man, man to man, man to man check, the symbol of the man, amen. New president ni thank you. Ka ni thimum pina ke ha. Oh, kimia thank you kubu kim tha ne ya ta ka kum tsu lo ke. Tise nyo ka lo la ta mo. Ko ta ka kum tsu than ke. Wala bo kasi bo kasi pun kimia. Apaye. Akiu tsa, akiu jam khona. Akau shi kimti keu, akau ka sa pa tsa, ni pu ini ti, ani kimpe akiu ja keu lo. Ihe keu tu pula ti ya mo pe ke le keu ni mo. Messi ngo Mbappe ngo Ronaldo no to. Lakhi na lakhi check shi lakhi no pui tai keu tik she pe si. Naga mo lo aka, Naga no tokul shi aka ithulu akeu toi, ningu ni khukushena gha tipau tokul pagha no, shikimthi keu lakhi peso lau sagha ke kimene ikhilu tsülo amen ishi tipike. Evo na. Kuti.